Deuteronomi bung 9. Mipite thumanlouhna. Israel mipite aw, ngaikhia un, nou sanga thupi zaw leh thil hihthei zaw namte khopi van sun a kulh daikaih leh thupi luah dingin tuniin Jordan gal kah a na kuan ding uh ahi. Milian leh sang, Anakte, Anak suante ma a kua a ding zou dia, a chi uh na theih uh leh zaksa uh ahi. Huaiziakin Toupa na Pathian uh katmanghat mei banga na ma ua pai ahi chih tuniin thei un. Aman amaute a hihmangthang dia a hon hihniamsak ding. Huchiin Toupan na kiang ua a gensa bangin amau na delhkhe ding ua, na hihmangthang pah ding uhi. Toupa na Pathian un a hon delhkhiaksak khit chiangin, i diktat ziaka huai luah dia Toupan hon pi lut ahi, na lungsim un chi kei hial un, na lungsim un chi kei hial un. Hiai namte a gitlouh ziak un ahi zaw Toupan hon delhkhiaksak ding, na diktat ziak uh hiam, na lungsim uh a dik ziak hiamin a gam uh na luah kei ding ua, hiai namte gitlouhna ziak leh Toupan na pu uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga a kichiamna hihkip dingin Toupa na Pathian un amau hon delhkhiaksak ahi zaw hi. Huaiziakin hiai gam hoih mahmah na diktat ziak ua na luah, ua luah dingin Toupan hon pia ahi kei chih thei un. Nam gah genhakpi lah na hi ngal ua, gamdai a Toupa na hehsak nak dante uh thei gige unla, mangngilh kei un. Aigupta gam apan na pawt ni ua kipan hiai mun na hong tun tan un Toupa tungah helhat na hi uhi. Horeb leh, Horeb ah leng Toupa na hehsak ua, nou hon hihmangthang ding khop hialin Toupa a heh hi. Suangpek na kiang ua Toupan thu a khunna suangpek la dia tanga ka va hoh touh laiin tang ah ni 40 leh zan 40 ka va om a, tanghou ka ne kei a, tui leng ka dawn sam kei hi. Toupan suangpek nih Pathian khutzung a gelh a hon pia a, huai ah na kikhop khawm ni ua tang tunga mei apan Toupan na kiang ua thu a gen tengteng a tuang hi. Ni 40 leh zan 40 khitin hichi a hong hi a, suangpek nih thukhun suangpek a hon pia hi. Toupan ka kiangah, thou inla, hiai apan paisuk meng in, Aigupta gam apan na pi khiak mite a kihihse khin ta uh. Zuih dia ka hon thupiak lampi apan a pialmang ta ua, milim sun tawm a kibawl uh, a chi hi. Hiaite banah Toupan hiai mite ka et et a leh, ngaiin, nam genhak ahi uh, amau hihmangthang dia leh vannuai apan a min uh thaimang dingin ka hih dandanin ka hih mai ding. Amau sanga nam thil hihthei zaw leh thupi zawin nang ka hon bawl ding, chiin leng hon houpih lai hi. Huchiin tang apan ka kihei a, ka paisuk a, tang a kangta thukhun suangpek nihte ka khut langnihin ka tawi hi. Huchiin ka en a, ngai un, Toupa na Pathian uh tunga na khial ta uhi, bawngnou lim sun tawm na kibawl ua, Toupan thu a hon piak lampi na pialsan ta uhi. Suangpek nihte ka dom a, ka khut langnih apan ka pai a, na mitmuh un ka hihkham ta hi. Tuma a ka hih bangin Toupa ma ah ni 40 leh zan 40 ka bokkhup hi. Amah hihheh dia Toupa mitmuh a na thil hih khelhsa uh, nou khelhna tengteng ziakin tanghou ka ne kei a, tui leng ka dawn sam kei hi. Nou hon hihmangthang dia Toupa hehna, a thangpaihna leh lungkimlouhna mahmah lah ka lau ngal a, himahleh huai laiin leng Toupan ka thu hon ngaihkhiaksak hi. Toupa bel Aron hihmangthang nuam hial khopin a heh a, himahleh Aron mah leng ka thumsak pah ngal hi. Na khelhna uh a ziak a na bawl uh bawngnou lim ka la a, ka hal a, ka sat zan a, leivui bangin ka gawi nel dimdem a, tang apan a lui hong luang ah a nel ka paih hi. Taberah, Masah leh Kibroth Hattaavah ah leng Toupa na hihheh uhi. Toupan kon gam piak va luah un, chi a Kades Barnea apan a hon sawl laiin Toupa na Pathian uh thupiak na helsan ua, amah na gingta kei ua, a aw lah na ngaikhe sam kei uhi uh. Kon theih tunga, tung apan Toupa tunga helhat mi na hi gige uh. Huchiin Toupan ka hihmangthang ding a hon chih ziakin Toupa maah ni 40 leh zan 40 sung ka bokkhup hi. Toupa kiangah ka thum a, Toupa Pathian aw, na thupina a tat khut hat taka Aigupta gam apan na tatkhiak na mite leh na goutante hihmangthang ken. Na sikha Abraham, Isaak leh Jakob theih gige inla, hiai mite phengphit dan, gitlouh dan leh a khelh dante uh en ken. Huchilouin zaw na hon pikhiakna gam a miten Toupan a gam chiam a a pilut theihlouh ziak leh a muhdah ziakin gamdai a thah dingin a pikhia a chi kha ding uh. Na thilhihtheihna a thupi tak leh na ban zak a na pikhiak na mite leh na goutante lah ahi ngal ua, ka chi hi.